Hiye Akashvani Kohima, avelai küthü shepungu akilono sümküpo huthani, asakthe, Isak Kinimne piani, atoshi, aktsülo tsapisni. Nagaland yepekaye, ENPO no vilo, 2023 pelo, Hornbill tiqhetini lo kutbots penike pitsani. Commissioner eno Secretary shi akeu, Y Kikheto Sema no pikeuno, Asia Pacific Baptist Federation vecho, akivishi mlatskeu lono, Center eno NSCN-IM dolo, kalakshi akivishi shitsülo nange pipitsü. Nagaland lo district kümtsü lo Viksit Bharat Sankalp Yatra taghazu küpüghü shiluvia eno aplo khüsüpe akimi kümtsü no akhü kütsü shi eno akivishi kutbotsülu. Asakthe küpasüghi pikitsüni. Ighina Dimapur lo Tourist Lodge alono kipelo Nagami shiaye khüsüpe akiqo ghi 2023 pelo Hornbill tiqhetini lo kuloji tsü eno kutbo kile luni kivi ghenguno aküküptsa shiluvia. Hilehi ENPO lo ampemi shiakemi pano tsüni eno gholo ENPO lo alakümpeu shiakeu R Tsakipiu Sangtam no akichiu shino sasü ighilu. Aküküptsa ye ighono jumghai shighi küptsalu eno yepekaye ighono akuplo shighi 2023 pelo Hornbill tiqhetini lo kutbo khatsülo pipitsülu. Aküküptsa hipau lo Tourism Kilonser eno Art and Cultural Advisor shiakeu ghi aküküptsa hipau lo sütsülu ipi. Singapore lo Asia Pacific Baptist Federation, APBF no atsala kini aküpüghü shino ampelo pungu tolukeu eno akimji pikhe khano ighinikeu ghenguno rukchokini ipi khino kuho akeu ye ijino kishekhaluvea. APBF lo alakümpeu shiakeu Reverend Mark Wilson vecheono kuhi ghi akemiqo lo akimji lo akeu pesüno kile küghü shi pitsülu. Eno tilehi kuhi ghi akemiqo vecheo Israel eno Philistine dolo küpüna akeu, Manipur lo aküküpüna shighi keu eno aküküpüna kütau qo ghi kile küghü shighi küptsa kilelu. Hipau lo Commissioner eno Secretary DEFCC lo shiakeu Y Kikheto Sema no pikeuno, Asia Pacific Baptist Federation vecheono akivishi mlatsüno, Indian yepeka eno NSCN-IM dolo kalakshi süghitsülu nange pipitsü. Eno akimji lo akeu kikimelo no pano pikeuno, Asia eno ayegho no kha kutbono, mla kha wolmasa kepi, tikuma ye ighinikeu lo kiuma akikhi kha venenge pipitsü. Nagaland lo district akeu kümtsü lono Viksit Bharat Sankalp Yatra, VBSY, taghazu küpüghü shilu eno hipau ghazu küpüghü lo aplo khüsüpe akimi, district yepemi, central eno state lo yepekau ampemi shiakemi lapha jeli bank kümtsü no hipau lo akivishi ghi kuloji tsülu. Akhotoshi yatra kimji hipau ye central yepeka launo akukphu jeli alaghi jeli lono ighi akeu lo saja akhelo lono shilu apenikeu ghenguno ipi. Akhamlo hipau küpüghü shilukeu kile küghü shighi Dimapur district qholo Daroka Pathar eno Diphu bar lono shilukeu Longkhim block qholono Chimonger eno Chongtor phu qholo shilukeu eno Tuensang district lo medical camp shilukeu eno pa alono ithulu masa kemiqo pelono Ujjwala scheme lo kihiküsü shilupe eno banking qo kishi shilu masa keno eno alukichi laghi lo kishi shilu amasa keno drone shikipiye keu shilu. Eno itaghi alaghi hipau lono ala shilu akemiqo launo lüthüno kiu mlalu anikeno pitsülu. Yepeka vecheono kiu kishi aküpüghü shipani keno kaku akiqo ghi phaije tsülu eno tipau gholono ikhilu keu shighi Hamara Sankalp Viksit Bharat ipi shuphelu. Nongno Akashvani Kohima lono asak thepkeu chulani, itaghi nongno News on Air YouTube channel eno Akashvani Kohima küpüghü lono asak thepkeu chulunani. Wokha lo Assistant Registrar of Cooperative Societies, ARCS no aküpüghü shino, ighinano, lhotsüniu All India Cooperative Week Celebration 2023, eno akimji, Role of Cooperative in Making India a 5 Trillion Economy eno SDGs khilu. Aküpüghü hipau ye Wokha lo, Pangtongu Hiyam alono aqoche bolono shiluvea. Aküpüghü hipau lo Wokha lo ADC shiakeu, K Ferise Niwe no kuksüto shilu, eno pano atsapidu lo akelo Cooperative Societies vecheono kiu toi tokulu shilu ani, eno kini khalaghi lo state eno nighakho akivishi pukhetsa akeu tsa pesüno pitsü. Paye itaghi Cooperative Societies no vilo, akhü kütsü shi alaghi jeli thokolo, itaghi mla khetsü, eno alaghi kivi heshe pesülo pi shikumto tsülu. Wokha lo ARC shiakeu, Obendangba vecheono, khakhetsa pi akelo, Wokha district lo lüthü momu pututa no akhü kütsü shino, khakha kutubo tsükeu vecheo Cooperative Societies akhetsügho shou shiva kepi pitsülu. Wokha bucholo All Nagaland Taxi Association ye ighinano, Chukidong Hokumkha alono, Raising Day cum Picnic ikhiluvea eno hipau lo, Assistant Regional Transport Officer Wokha lo shiakeu, Bendang Longchar shiakeu no gihuto shitsülu. Eno pa vecheono atsapidu lo akelo, alo kivi pita pesüno, anta mqolau tsülu. Elo Longchar vecheono transport laphano yeghi kulu salupeni ke ghenguno, license qo ajeli kütü talono mla keu tsa pesüno kishe kulu shi, eno akha ye keu toi ani keno, kishe kulu shighi pitsülu. Itaghi pano pitsükeu no, license mla keu lo, yeghi kulu agholoqo peni keu ghenguno ye, ampe chekda te tove aghi masa, eno ampe mkula ki shive kiqo lau ye, transport vehicle license tsülunani kepi pitsülu. Yekulu lo kicheküzü shichekemiqo sükhro eno akükümna kahano izulu penikeu ghenguno Central Railway no ye kicheküzü mqo vilo ami peghi kepu thine mghaqo ye pekelo pe phithitsani. Mtolani tsalani Pune yekhla lo Central Railways Pune Division lo PRO shiakeu Dr. Ramdas Bese no pikeu no railway station kümtsü lono aghüzümiqo no pechekeu nhemgha kümtsü lhenani ipi ani eno khiu launo ami peghi kepu momu mpaleve kepu nhemghaqo pucheghi keu phuluni keno Railway Act lo boktha 164 lo akeu kiklono amokho benani ipi ani. Regional News Unit Akashvani Kohima lono kupushü kile no Nagaland lo küsüghü lhoksaqo shiphave penikeu ghenguno küptsa kile eno tiye asüzani tsala kümtsü lono avela ai lakhi lono kini dolono tsüchekeu ye thogho tsünani eno hi kükhano ghothu apdiu shinike ani. Akhoto shighi küptsani akeu ye küsüghü lhoksa hipaqo sasü kichighi lo masa akeu eno kipelo Nagami xüsüpe akeqo alo alhoksa shi akeu ghenguno küptsanani ipi ani. Iniulo akemiqo vilo hipau lo pitsa akeu no aküpüghü hipau shi akelo nongu lo kümsü momu ithikutolo masa akeu aghi aye SMS shilu penike hitoi kichitsani tiye FM space F ishi yeno number hipau lo tsüpenike kichitsani tiye 946855333 momu akikihi hipau lo küsüta lu penike tiye call shilu penike ghenguno number hitoi tsani. 037022436 ipi kichetsani. Ishi sakte pikisha kashiveghi itaghi aktsülo tsogho lakhi pi desini. Nagaland yepeka ye ENPO no vilo Khetoni kingno mkukuthu mpelo Hornbill tikhetini lo kutbos penike pitsani. Commissioner eno Secretary shiakeu Y Kikheto Sema no pikeno Asia Pacific Puppies Federation vecheo no akivishi mlatsono Center eno NSCN-IM dolo külakshi akivishi shitsülu nange pipitsü. Nagaland lo district kümtsü lo Viksit Bharat Sankalp Yatra tüghazü küpüghü shiluvia eno aphulo xüsüpe akemi kümtsü no akha kütsüshi eno akivishi kutbotsülu ishi sakte hipado itehi nonguno Zion Sütsa mqo vecheo no alephe keu chilu nani.